Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej los saib phooj ywg Tub Yaj, Tub Thoj nyob rau lub zos Liab Xas. Nws tus me nyuam yug dub no na. Tus nyuj dub no kuv tsis tau pom nrau ntau, kuv pom nrau ib zaug, tab sis mas tus nyuj kuj nrau kawg no, hnub kuv pom ntawd lawv kuj nrau li ntawm rau xya tus tiam. Ib txhia kuj tsis kam nrau, ib txhia nrau los nrau me ntsis xwb kuj tsis kam nrau ntawd lawm thiab. Hnub no kuj tau cab tuaj tso nrau nyob rau ntawm lub zos Paj Khoom ntawm no thiab. Tus nyuj kuj hav kawg na, nyuj cum kawg nkaus li, nws kuj nyuam qhuav coj mus tso maum nyob rau puag pem lub zos. Koj coj mus tso maum qhov twg yom? Tim Nab Xais yom. Kuj nyuam qhuav coj mus tso maum nyob rau tim Nab Xais tim Koos Kaib tid. Hnub no lawv muaj rau soob rau kos nyob rau ntawm lub zos Paj Khoom no. Nws kuj nyuam qhuav mus thauj kiag nws tus nyuj puag tid los tso nrau nyob rau ntawm no xwb. Kub zoo kawg li na, kub loj thiab kub zoo kawg, kha kawg nkaus li. Hnub no peb yuav muab tso nrau na. Ib me pliag saum no kuv mam li thaij cov clip lawv sib nrau tso rau kuv tus Facebook na. Kuv tus Facebook sau tias Tub Ntxawg Muas no. Yog tias leej twg xav saib no los mus saib los ho kuv mam li thaij cov clip duab no tso rau nej saib na. Kuv yuav coj nej mus saib saib tus nyuj no ho muaj yim nyob li cas rau li cas li cas li cas na. Saib cov yim ntsos yim taub hau, yim xib qwb tej ne ho nyob li cas rau li cas. Lub yim pov kub nyob li no ntawm taub hau na. Lub yim pov kub na. Kub zoo tas zog, kub loj thiab, kub txhav thiab na. Nws lub yim hlua tswb kuj nyob kiag ntawm hlua tswb li peb pom no. Ho plaub caj dab sib tshuam, plaub caj dab sib tshuam nyob siab tsawv saum no na, saum no na. Tsis yog nyob qis ntawd na, nyob qhov no na. Plaub caj dab sib tshuam nyob qhov no. Nyob li no ntawm qab ntsos, tus no yog ntsos nta na, ntsos lo na. Lub yim ntawm qab ntsos nyob li ntawm ib do ntawm qab ntsos ntawm no xwb. Lub yim ntawm qab ntsos nyob li no xwb. Ntsia ntawm pob tw mus zoo li no na, tus nyuj tseem tsis tau rog kiag na, yog nyuj rog los lawm thiab mas xyov li na, yuav nrau li cas li na, nyiam nrau tas zog na tus nyuj no na. Ntsia ntawm pob tw mus zoo li no. Saib nyob rau hauv qab plab tej yav tes yav taw zoo li no na. Yav tes yav taw kuj zoo zoo rau tes rau taw luv luv li no. Plaub yob los kuj ntxhov kawg li thiab. Yog koj tus nyuj no koj tso nrau tsawg zaus no yog? Peb plaub zaus no los? Kuj muab yeej txhua txhua tus li thiab yom? Puas tau muaj leej twg tuaj nug yuav mus tu sib nraus li cas li? Kav tsij tham thiab mas. Neb, koj xav tau li cas koj thiaj li yuav kam tso rau tej phooj ywg lawv ho coj mus tu rau lawv tso nrau ib thiab? Yuav thaj tsam li cas koj sim hais kiag soj. Tsis tau hais yom? Tab sis koj hais koj tus lej xov tooj rau no, yog tias muaj leej twg ho nyiam no los lawv hu tuaj nrog koj tham ua ke lom zem yom? Li cas? 020 22 5 333 47 yom. Phooj ywg leej twg ho nyiam no los ho hu tuaj rau tus phooj ywg no na. Tus nyuj kuj yog tus nyuj kub zoo kawg, nyuj loj siab kawg thiab na. Kav tias yog leej twg nyiam no los yeej muaj qhov haum thiab. Lawv kuj tseem nyiam nyiam thiab ces lawv kuj tseem tsis tau kam hais nqi li thiab na. Tab sis yog leej twg nyiam no los tej zaum yeej laib thiab xwb ntag. Kuv coj nej los saib li no xwb. Nej leej twg ho nyiam kuv thaij nyuj rau peb sawv daws saib no los ho pab tom kuv qhov liab liab rau kuv thiab hauv nej tus YouTube thiab na. Es kuv thaij los thiaj li, kuv thaij kuv tso rau hauv YouTube los nej thiaj li pom, thiaj li tau saib kuv cov na. Tag nrho kuv yuav thaij tib cov nyuj zoo zoo nkaus rau peb sawv daws tau saib xwb na. Kuv coj nej los saib li no xwb. Kuv mam li coj nej mus saib rau lwm tus nyuj ntxiv thiab. Ua tsaug ntau.